Howraghat MLA Dorsing Ronghang ahin pen Korkanthi constituency along sai kachotiki arat aphan kepanongpi quintal 30 so kachili Korkanthi MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso kapinkhatdun ateng pen Kisan Morcha atum sai katiki arat aphan akejoi pen sok chili keronpon. Kedamtang Arni niphai 17 arni Tekelangjun BJP asai hem along Kisan Morcha atum sai kachotiki arat aphan sok chili akejoi pen keronpon. Kisan Morcha amaiphu Moja Singh Tisso kecharipon bangso sok chili keronpon amei along alohi aman pen Korkanthi BJP Mondol Committee amaiphu Doloi Ingti, kongchunbang Chandra Ingti atum pen danglok penang an BJP asongjapo songjapi atum chetongdun. Bangso amei along Korkanthi BJP Mondol Committee amaiphu Doloi Ingti ahin pen sai kachotiki arat aphan sai katiki pen kelong un ale aphuthak penang an chethanpon. Lapen non kecharibom BJP sorkar atum sai katiki arat aphan ason ason a-scheme kepipon aphuthak ta klardak pen than pajirmiponsi quintal 30 asok chili akejoi pen keron pachetangpon. Sok chili keronpon. Lasi labangso sok chili kevan labangke Agriculture Department ahin pen mate ilitum dak Howraghat LA mate local MLA akai Dorsing Ronghang ahin pensi Korkanthi aphan panongsi nangvanpilo. Quintal 30 asok chili. Lapen labangso asok chili ladak ilitum homosti along sai kachotiki vekvek akorte atum longle nangji pu labangso asai kepaklemji aphan ilitum dak local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Chairman sir nangpinkhat ateng pensi nelitum dak Mondol Committee lapen hadak klemrapet BJP a-workers atum pen chingrumsi pini ladak beneficiary atum aphan hang pensi nelitum la quintal 30 asok beneficiary arideng piponlo. Lasi labangso asai kedengpon labangke BJP a-government akemang lake Atmanirbhar Bharat. Mate methang methang akeng pen kepacharjap thekji aphan ason ason a-development, ason ason a-scheme kevan angbong pen lata isonlo. Athe monit atum sai kachotiki pen pusitame penang an aporial kechepangreng un labangso ajakong chelong. Lasonthotsi self help group atum aphan pusitame so-arlo atum ta methang methang akeng pen pacharjap nang mate Atmanirbhar kedodun thekji aphan alanglitum aphan sitame penang an a-scheme mate tangka kipi lapuson ta dolo lapen PM Kisan pen pusitame tangka kipi dolo, lasonsi prekjam prekjam pachingthurji asai penang an keklempon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.